Sadisāpālasuttaṃ. ত্রিরত্নের প্রতি প্রসন্ন ছয় দিকের মহাযক্ষগণ সকলকে সর্বত্র সার্বক্ষণিক সুরক্ষা করিয়া থাকেন। Sadisāpālasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena bhagavā bhikkhū etadavoca: Puratthimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipateyā ca honti seyyathīdaṃ sātāgiro ca hemavato ca puṇṇako ca guttio ca. Ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Tamahaṃ vadāmi. Sātāgirañca hemavatañca puṇṇakañca guttiyañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidahantu. Mā maṃ koci kiñci viheṭhesi manusso vā amanusso vā gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā suttaṃ vā jāgarantaṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sadātaṃ rakkhantu devatā. Dakkhiṇasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipateyā ca honti seyyathīdaṃ kālo ca upakālo ca bimbo ca bimboseno ca. Ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Tamahaṃ vadāmi. Kālañca upakālañca bimbañca bimbasenañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidahantu. Mā maṃ koci kiñci viheṭhesi manusso vā amanusso vā gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā suttaṃ vā jāgarantaṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sadātaṃ rakkhantu devatā. Pacchimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipateyā ca honti seyyathīdaṃ hariro ca harahariro ca pāpo ca piṅgalo ca. Ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā. Tamahaṃ vadāmi. Harirañca haraharirañca pāpañca piṅgalañca imaṃ rakkhaṃ saṃvidahantu. Mā maṃ koci kiñci viheṭhesi manusso vā amanusso vā gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā nisinnaṃ vā nipannaṃ vā suttaṃ vā jāgarantaṃ vā pamattaṃ vā rattiṃ vā divā vā sadātaṃ rakkhantu devatā. Uttarasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā ādhipateyā ca honti seyyathīdaṃ saṅgho ca saṅguḷimo ca susuro ca uggatejo ca. Ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā Buddhe sagāravā, dhamme sagāravā, saṅghe sagāravā, tamahaṃ vadāmi. Saṅghañca saṅgulimālañca susurañca uggatejañca, imaṃ rakkhaṃ saṃvidahantu. Mā maṃ koci kiñci viheṭhesi, manusso vā amanusso vā, gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā, nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā jāgarantaṃ vā, pamattaṃ vā rattiṃ vā, divā vā sadātaṃ rakkhantu devatā. Heṭṭhimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā adhipateyā ca honti. Seyyathīdaṃ daraṭṭho ca dhataraṭṭho ca seṭṭho ca kampallaseṭṭho ca, ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā, tamahaṃ vadāmi. Daraṭṭhañca dhataraṭṭhañca seṭṭhañca kampallaseṭṭhañca, imaṃ rakkhaṃ saṃvidahantu. Mā maṃ koci kiñci viheṭhesi, manusso vā amanusso vā, gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā, nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā jāgarantaṃ vā, pamattaṃ vā rattiṃ vā, divā vā sadātaṃ rakkhantu devatā. Uparimasmiṃ kho pana bhikkhave disābhāge cattāro yakkhā mahāyakkhā adhipateyā ca honti. Seyyathīdaṃ cando ca suriyo ca indo ca brahmo ca, ete cattāro yakkhā mahāyakkhā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā, tamahaṃ vadāmi. Candañca suriyañca indañca brahmañca, imaṃ rakkhaṃ saṃvidahantu. Mā maṃ koci kiñci viheṭhesi, manusso vā amanusso vā, gacchantaṃ vā ṭhitaṃ vā, nisinnaṃ vā nipannaṃ vā, suttaṃ vā jāgarantaṃ vā, pamattaṃ vā rattiṃ vā, divā vā sadātaṃ rakkhantu devatāti. Etena saccavajjena sotthi te hontu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā sabbadunnimittaṃ sabbagahadosa sabbadalidda sabbapāpamāra sabbavipatti sabbavamaṅgalañca vināsamentu. Etena saccavajjena hontu te jayamaṅgalanti.